Ini nggak seru sih. Wih, gua gak bakal explore lagi nih teman-teman. Suara yang masih sama ngikutin gua anjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di YouTube channel gua Dapur TV. Malam ini kita bakalan explore di salah satu tempat yang tempat itu menyimpan banyak misteri-misteri penampakan seperti pocong, kuntilanak dan makhluk gaib lainnya. Nah, tempatnya ada di sini. Nah, ini suasananya. Nah, ini merupakan jalan setapak warga-warga juga atau masyarakat di sekitar sini, yaitu jalan lintas yang masih aktif banget. Nah, gimana ya? Oke, tempat ini tidak jauh dengan rumah-rumah warga di sekitar sini. Jadi di belakang ini laut. Nah, di belakang batu-batuan ini laut. Menurut warga atau sekilas info yang gua dengar, penampakannya itu sering terjadi atau sering muncul di daerah sini, kawan. Nah, di daerah sini kayak gini, pohon pisang tuh jauh banget tuh. Pocongnya sering muncul di tempat ini. Nah, jauh banget nih teman-teman, kita nggak bisa masuk. Ini kebun warga yang masih dirawat. Cuman di sini sering terjadi penampakan yang gue sebut tadi, kayak gini. Ini hutan, di samping ini hutan yang nggak terawat. Ini kebun warga yang masih terawat nih. Kau bisa lihat nih, ini pisang-pisang. Wah, gokil. Sejauh ini gue belum merasakan hawa-hawa yang mistis atau bau-bau yang tidak mengenakan di sini. Oke. Kita bakalan masuk ke lorong di depan gua. Anjing, gua kayak dengar suara. Kayak dengar suara yang orang lagi batuk. Nah, di sana, arah di sana. Gua dengar suara batuk dari arah sini. Tepatnya arah yang gua jalan tadi, kawan-kawan. Bisa lihat di sini. Weh. Semakin dekat. Wah. Kayaknya gua diikutin dari tadi, teman-teman. Makhluk halus ini atau makhluk gaib ini emang dia nggak suka untuk ditantang. Jadi sebaiknya kita menghindar dulu dari tempat ini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk lorong ini. Wah. Ini lorong yang cukup panjang, teman-teman. Nah, aku bisa lihat gelap. Tuh. Jauh, teman-teman.
panjang. Nah, nih kebun yang gua bilang tadi. Tunggu, gua nggak tahu yang putih itu apa. Kalian bisa lihat itu apa, kawan-kawan? Itu sepertinya kayak kain-kain putih gitu, teman-teman. Wah. Hei. Suara kodok. Pocong yang sering muncul di daerah sini, teman-teman. Ntar gua bakalan spill pocong yang sering muncul di mana. Nah, di dalam ini. Ini tanah yang rata, ini tanah yang sudah digali, teman-teman. Nah, di sini pocong yang gua maksud itu sering muncul di sini, dan dia berbaring, teman-teman. Berbaring di tanah yang sudah digali ini, atau di rumput-rumput ini. Dia sering muncul di sini, teman-teman. Wah. Mungkin malam ini gua nggak bakalan explore banyak atau lebih jauh di tempat ini. Ini hanya sekilas penampakan. Gua bakalan explore di tempat-tempat yang lebih angker. Oke. Senter gua lupa cas pula. Oke, teman-teman. Nah, kita lebih dekat ya, lihat lebih dekat tempatnya. Nah, ini teman-teman. Wis. Tempatnya memang masih terawat ya, masih terawat, sangat terawat masih. Cuman penampakan itu sering muncul, kata masyarakat atau warga yang melintas di sini, kawan-kawan. Dia sering muncul di sini. Ya. Oke, tempat selanjutnya kita bakalan naik batu-batuan ini. Wis. Wow. Wih. Sorry, teman. Ini agak gelap, sangat gelap, teman-teman. Wah, perasaan gua dari tadi gua kayak diikutin sosok yang sering muncul di sini. Nah, ini lautnya, teman-teman. Tuh, kalian bisa lihat. Gokil. Dan ada info juga yang gua tangkap di sini, kawan-kawan. Katanya di sini ada salah satu kursi, bukan kursi apa? Yang pada normalnya gitu. Bukan seperti kursi pada normalnya, tetapi kursi itu merupakan kursi yang sangat misterius, kata warga di sini. Itu info yang gue dengar, kawan-kawan. Katanya kursi di sini itu sering berpindah tempat dari pertama, misalnya nih di tempat A, malam besoknya atau 5 menit kemudian dia akan berpindah lagi. Cuman gue belum bisa nemuin kursinya itu di mana. Nah, bismillah, kita akan cari kursi itu di mana. Katanya sih di sekitar sini, cuman dia itu agak misterius. Kursi itu sangat misterius, berpindah-pindah tempat, gokil. Gua agak heran percaya atau enggaknya sih, tapi kita bakalan coba cari aja dulu. Di sini tidak ada, kawan-kawan. Kursi yang sangat misterius. Gua penasaran banget. Sumpah gua penasaran banget. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Ini semak-semak gokil. Wah, gua menemukan kursi itu teman-teman. Kalian bisa lihat. Teman-teman, itu kursinya. Weh, sangat misterius. Teman-teman. Nah kawan-kawan, itu kursi yang gue maksud tadi. Kalian bisa lihat nih. Maaf salah fokus. Ntar. Nah, wih, gila. Hey, assalamualaikum. Perasaan gua suara tadi kayak ngikutin gua mulu mah bro. Kita harus pindah di tempat ini. Oke mah bro. Perasaan suara yang sama masih ngikutin gua dari tadi. Ini nggak seru sih. Wih, gua gak bakal explore lagi nih teman-teman. Suara yang masih sama ngikutin gua anjing. Kita pindah aja. Kita pindah. Oke. Oke, kita pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nah, kawan. Untuk video selanjutnya kita bakalan explore di rumah ini. Ini rumah sudah terbengkalai. Nah. Oke. Video selanjutnya kita bakalan explore di rumah ini. Nah, kawan. Oke. Kita bakalan explore di sini. Rasa cukup dulu untuk video kali ini. Gila, gua sangat takut suara yang tadi kawan-kawan. Masalahnya itu bukan suara yang lain, suara yang beda, tapi suara yang sama ngikutin gua. Oke mah bro, sekian dulu untuk video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini sebanyak-banyaknya. Assalamualaikum.